Ekhaya nosiqedela kanjalo. Ufuna ukutshela uMasibi ukuthi uma ngoba siyaphuza. Sihlale phansi. Sho. Kodwa ngeke ngikhuze wena. Uzula ukuthi bengilele kontena. Ngangitshela baba ukuthi ngoba siyacula. Ubani? Uthi aba wapi? Oh, angazi isibongo. Awukhosha nje. Hayi. Ngiyabona usibani. Sibani. Senze. Sibani ngoba. Sibani ngoba. Ngiyahlala egalala. Nami ngihlala egalala kodwa ngiyazi ukuthi usibani. Silokhu siyahlala egalala siyazi. Siyazi ukuthi la. Hayi no. Nami ngiyamazi. Utshwala phasi utshwala. Umazi lapho wena. Ngiyamazi abantu bayahlangana. Hayi usafuna ukwazi ingoje zethu sesihlala nathi. Hayi musani musani. Musani. Manje phela mina ngithi kusuke ekhaya. Ngama-18 as past 30. Ngama-18. Bathi lokhu kumelani? Labo bahamba nolaba. Baba bakidona. Ngoba laba noma laba. Sala abamabhishi nalaba. Chaze laba basehhotela. Into enye sizothi jaji. Ingoma yabafana Laba basukuthi mhlawumbe indaba enkulu. Awu uzophila kwawena. Mina lokhu ngakhula komkhulu wami angazi uchaza ukuthini. Ngagcina usakhaza mina. Ayikho into sokuthi size ngokhisimusi lasiyama ngababikho. Nanise ndidindi. Ah, last year. Last year. Oh, la ngo New Year. Uthi K wazi sephethe isiyezi, mayephathwa isiyezi, shuthi amehlo akhe athi. Mayethi amehlo akhe kuthi wavala. Wathi uthi shuthi umuthi ne-super glue kuhlala kusesikhwameni nesisodwa. Yena waqhatha Usaright yini? Uthi mayethi. Waqhatha baba. Wahamba esibhedlela sodluliselwe emadadini. Bathi hayi, ngithi ukuthi kuba wavaleka amehlo abantu i-process ukuthi ama-pages. Kanti manje usala nama-pages angasekunishani ibanga lomuntu uzolala. Sekuthatha. Akufike nje ukumusa Nosilungile, manje nginosilungile. Thina ningezanga ngani? Ugogo walamile amehlo akhe. Bona wenzeni kwathi kwakho. Sekho baba sibonke ngayefundweni. Abantwana umuzi lapho. Sona ndoda futhi la. Wathi ngathi uzowasha mina manje intombazane ehlaba nje ngithi nami ani. Angayiboni. Umncenge lo nesimo lo awukho simncenge. Ngoba Uyazi phela ukuthi zila nge-contact nezinto manje kufuna ngifuna epejini lakho uyazi. Yes. Udola usabathe uthi yini mana ngibonile ke sibabonile bamembox mama ngathi ibhodlela futhi ngiyazi ukuthi manje Buyeni baphethe Yebo. Red velvet. Ngena bo. Ngiyadlala hawu. Ngiyadlala kusihamba umadlakaniso leli. We don't know. We didn't see when the mothers were coming. We don't. Mother was here. Mother was. Me, I was not no. Maybe the other ones was. Uma vele babazi mina ngangazi. Uteng. She was she. Abantu eThekwini ukuthi niyayibona ingoma ekhaya injani? Hayi phela hayi zonke. Usho mase usulambile. Ambocula phela phela. Imagina meu pudim. Calma aí, eu sou. Abafuna ukugida abantu. Amaqaba asesikoleni ngoba ngisho abafana-ke this time around. I don't think so. Ingoma lena ayiqini Yami ngifuni. Lapho ayibulali nje.